Holy tag. Bayabas. Suhu. Ay. Nakakanta ng Kalyalili? Hindi, yung isa. Oh! Ah! Ano ang pamagat ng kanta na yan? Para sa iyo. Wala pa na to. Yung dulo yan. Paahiyan. Ah! Uy! Di! I'm exhausting. Where are we? Oh. Hala. Tadaan. Ha. Boracay. White sand, may udo. Eh. Pwede man eh. Where the fucking hell are we? Water! Water! Tumanang kulay. Oh. Ha. Water, sign of life. Tabunan ng Diyos natin. Holy crap. We're gonna post it on YouTube. So stay tuned. Ha? Intigi. Andito pa rin. Hindi! Si Seth po yan, si Seth. Diyan tayo? May bali na dyan. Oh my God. Where are we? Place. Ah, fucking hat. Oh. Oh my God. Ali! Balsa dun, no? Balsa. Imbalsa? Imbalsa? Balsa? Wabang. I hate being a tourist. Ang pali.
Ano na video? Okay. Whew! Ayun, oh. There. Nasagong sa'yo. Pag malaki mo naman yung ano natin. Son ka pa. Good still. Yeah. Kamay. Human panther. Eating guava. Human coal. Human dick. Human pig. Ay, ako. See that? See that? See that? Tara, liguan tayo. Reverse, see that? Antay nyo. Hindi mo dyan kalimutan mo. Ibigyan ko malig may paigwan din. Tara na. Pagod-pagod na din ako. Ano tayo?